Crystal zurück in Fallout 4. Die Effekte sin mir noch nie aufgefallen. Egal. Wir wollten in der letzten Ausgabe da in das Poseidon Energy Gebäude eini. Und das werden wir jetzt auch machen. Wir waren im Untergrund oder unter dem Gebäude in der Kanalisation oder in den unteren Etagen. Das schaut gut aus. Gut. Ja, wir lassen uns jetzt mal davon nicht ablenken und werden zielgerichtet, wortwörtlich mit Ziel entrichtet in dieses Gebäude marschieren. Allerdings hab ich ein kleines Wegfindungsproblem. Ich weiß nämlich nicht, wie man da reinkommt. Wir werden's übers Dach probieren. Ich weiß es echt nimmer, wie man da einikommt. Keine Ahnung. Hat sich zum Schlafen hingelegt. Junge, bin ich nix mehr, oder was? Du meinst wohl eher Arschin. Endstation! So. Was passiert? Mein Arm! Nö. Ich lauf hier umetum wie ein Transformer. So. Ein Superkleber, der Hund. Na gut. Und wie ich schon gesagt hab, ich nehme auch nicht mehr alles mit. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Ja, für e Saufparty hab ich alles mit. Drogen, Alkohol, alles da. So, was haben wir da drinnen? Darf man da rein? Ich hoff's. Was? Wartungszugang verfügbar? Ist das der da? Ich weiß es überhaupt nimmer, wie man da reinkommt in das Gebäude. Geschafft. Vielleicht übers Dach. Mal schauen. Ich hab keine Ahnung. Seltsam. Meine Audiosensoren empfangen hier fast nichts. Ada? Das ändert sich aber jetzt grad. Wir haben Gesellschaft. Okay. Nur ein Geräusch, nur ein Geräusch. Dort geht's sich aa noch aus. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. So. Was hammer da? Du bist tot! Hast du gehört? Aber, das hab ich schon so oft gehört. Wo ist die kleine Schlampe hin? So. Nichts mehr zu sehen von ihm. Ich bin eh da, es braucht jetzt nur mehr eure dumm geskripteten Augen aufmachen. Oh. Meine Geruchssensoren haben angeschlagen. Sie sollten vielleicht die Luft anhalten. Aber das bissel Gestank da. Komm, Ada, aus dem Weg. Kathi. Dakuti. Dakutin. Oh je, ich hab schon gesehen, das gibt wieder Probleme mit YouTube. Gut gemacht, wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Was tut's denn jetzt, die Ada? Doch keine so große Bedrohung. Ja, die Frau is a Wütsau. So. Jetzt hammer den Scheiß mit, den Scheiß da um. Was hammer da? Da hinten war ja auch was. Ja, was denn da? Das Telefon. Genau. Sehr geil. Klack, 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 klack. Klack, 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 klack. Wart einmal, wir gehen da jetzt nochmal retour. Dieser Ort scheint recht sicher zu sein. Verlass dich net drauf, Madame. Ja, da hat sie aber sehr gut gewütet, unser Ada. Na gut. So, nehmen wir mit. Da is sie. Ich hab ja gewusst, dass da eine is. Perfekt. Bingo. Haben Sie etwas Interessantes erfahren, Ma'am? Ja. Ja. Es ist sehr ruhig hier. Das erinnert mich an die Redewendung „die Ruhe vor dem Sturm“. Das hast du jetzt aber sehr sympathisch gesagt. Da. Aber mit dir an der Seite. Naja. Da ist der Sturm im Handumdrehen wieder vorbei. So. Das war unser Werk. Aber relativ schön viel zum Mitnehmen gibt's da. Cool. Was ist da herunten? Bis auf ein Radio? Nix. Hä? Jetzt da. Ich mein, is jetzt mal, Ada, is jetzt mal nur so a blöde Frag, aber ich glaub, du musst da dann nochmal rein, gell? Was is denn da? Jetzt da. Ja. Wenn ich einen Staubsaugeraufsatz hätte, könnte ich hier für Ordnung sorgen. Ja, dann fang an. Ich hab nix dagegen. Wo ist da bitte der Ausgang? Wie schaut's jetzt auf der Karten aus? Also, haben wir schon angeschlossen. Okay. Zum Glück sind meine Lufteinlassöffnungen mit Staubfiltern ausgestattet. Besen nemmen mer noch mit. So. Nach dem Staub zu urteilen, könnten wir die Ersten sein, die seit langem hierher gekommen sind. Das Ding gehört in ein Museum. Nicht nur das, Alter. Foyer, na. Snake, na. Punsch. Wart emal. Hey, was kann ich für dich tun? Kannst du das Terminal entsperren? Sicher. Ich werde dieses Terminal für Sie entsperren. Fertig. Sie können das Terminal jetzt benutzen. Wow. Mua. Du bist. Lies mich. Nichts anfassen. Benutzt den Zugang zum Dach. Wir wollen nicht, dass dieser Stock auch aufwacht. Kathi. Naja. Ein erwachter Stock. Darauf hab ich Bock. Alles sauber. Wenn uns hier etwas auflauert, kann ich es zumindest nicht hören. Da waren wir schon. Commonwealth. Gut, Ausgang. Und wir sind durch. Batteringt's. Und des Nächtens is a. Okay. Ah, wart emal. Wo war denn da die Werkbank? Achso, das is ja der Ausgang, ich Trottel. Weißt was, wir werden die Power-Rüstung da dabei anstellen. Genau da. Was kann ma denn da jetzt mitnehmen? Eigentlich. 20 von dei Hilfsmittel. So, gleich mal ein bissel anfangen, was da zum Zerstören und Den Reaktor loss ma. Das nemma weg, das nemma weg, das nemma weg. So. Den loss ma, den kenne ma eh net wegtun, das tun ma weg. Ah, das loss ma noch. Da tun ma noch nix mit dem Funkleitstrahl. Zuerst werden ma uns da unten den Rest geben. Ach so, hier soll ma en Schreibtisch bauen oder so irgendwie. Ah, da san die Vault-Sachen. Okay. Na, ich brauch kan Korridor mit Fenster. Ich brauch das aa net. Ich brauch das aa net. Eher sowas. Oder? Was is das für en Schas?